Amek? Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, lbaddemma neɣ spécial Bac kan, tamezwarut, ad kemmleɣ ad seyyiɣ ttawil-akini i s i d-nxeddem l'émission. Ad t-njerreb di tikkelt nniḍen. Le premier essai concluant, nxeddem-it gar 12 armi d 12:15. Donc, ad d-nuɣal diɣenni tura, ad d-nseyyi, surfut-aɣ imi, justement, nɛeṭṭel ciṭuḥ, nlancer le direct, ɛla ǧal ḍra diɣenni un petit souci, mais nrégl-it rapidement. Akka d-twalim, d tamdint n Tizi Uzzu, d talemmast n temdint, ass-agi d iṭij, yeḥma lḥal, yuɣal-d lḥamu, mais mačči d lḥamu akk ameqqran, mais quand même d lḥamu. Donc, nuɣal-d bac ad neqqim yid-wen, en même temps ad d-nawi kan akka rapidement, xaṭer ṭṭfen-aɣ iɣeblan akini technique, nruḥ newwi-d amodem ajdid, nconfigure-it, il faut des tas de choses bac yiwen ad yexdem akken iwata. Azul a Ɣrib, walaɣ ikcem-d ṭṭebcat dihna, aql-aken i 12 yid-wen. Lɛeslama-nwen, anda ma tellam, mreḥba yes-wen ɣer, anṣuf yes-wen ɣer le direct akini. Nniɣ-awen deg-s ad nvérifier le système ma ileḥḥu, mu tettili la coupure, les déconnexions i ɣ-iqelqen ussan akini iɛeddan. Balak ass-akini ad tefru temsalt, imi aql-aɣ nɛawed-d le modem, nenna-yas imahat le modem i nesɛa de connexion à internet, imahat d winna i ifesden. Nɛawed-it, nconfigure-it, nstali-t, nseyya-t-id gar 1 d 1:15 akkenni à peu près. Ileḥḥu, kulci ileḥḥu akken iwata, ur d-telli ara la coupure, nconfigure akken ilaq, bac tameddit, mi ara d-nawi tadwilt, ad tt-id-nawi bla ma nella ad nxeddem s weɣbel, ad tkupi s amejjan, mi ara d-issiwel wabɛaḍ, ama d Nnaṣer, ama d Takfarinas, ama d Maǧid, i tlemmast n wawal-nsen ad tkupi, c'est dommage, ttawin-d ṛṛay-nsen, voilà, c'est gênant, c'est gênant, mi ara tkupi akkenni la communication. Ɣef wayakini, nniɣ-as, d'une part, ad d-nseyyi ma yella yeqqel-d le système akken iwata. Voilà, en même temps, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nawi kra isallen ass-agi, donc, akka ciṭuḥ, ad awen-id-sekneɣ le buteur, ad awen-id-sekneɣ akkit d acu i d-yewwi, surtout ass-agi ur d-itteffeɣ ara compétition. Llan iǧurnanen i d-ittawḍen ar daki ar Tizi Uzzu, drus n wid i d-ittawḍen la presse sportive, ttawḍen-d kra, mais lketṛa s taɛrabt. Donc, on se limite, le buteur de compétition quand même, malgré ils sont critiqués pour des erreurs i xeddmen tiswiɛin. Meɛna, grosso modo, xeddmen un très bon travail de presse. C'est vrai, ɣelṭen tiswiɛin, meɛna xeddmen un très bon travail. Nekni, nekk akken ttwaliɣ, en tant que professionnel, je trouve, globalement, c'est bon, c'est une presse très active i d-ittawin sya u sya. Donc, voilà, d waki zemreɣ akka ad t-id-iniɣ, mačči pour leur faire de la publicité, c'est pour le reconnaître quand même, le mérite déjà d'exister dans un environnement très difficile, un environnement où le correspondant, le journaliste, il lui est difficile d'accéder, surtout le sport. Surtout le sport. Le sport, c'est les grosses têtes. Le journaliste est obligé de travailler avec des grosses têtes, avec des responsables qui ont la grosse tête. Les joueurs, c'est des vedettes, c'est difficile de travailler convenablement. Voilà, donc, ad d-iniɣ kan, ad yili Rebbi, akken qqaren, d win yewten, D wi ttewten kan i yeẓran tiyita amek-itt. Voilà. Donc, ad neqqim, ad nwali, ad wen-id-sekneɣ la revue de presse, enfin, du journal, surtout Le Buteur, d acu i t-id-yewwi, u diɣenni ad nawi les dernières nouvelles, akken teẓram la JSK tewweḍ ɣer Mustɣanem iḍelli tameddit ɣef lewhi n 4 tmeddit, attan akka tura en confinement, donc ur tezmir, ur tetteffeɣ ara, yeɛni, dans l'environnement immédiat neɣ annat, di le complexe AZ i s-qqaren, d'après les informations d-yeffɣen ɣef le complexe akken yesɛa akk ttawilat uheggi, ama di le sport, ama deg wayen nniḍen. Donc, voilà, d waki ara d-nini, nettmenni-asen ad xedmen stage-nsen, ad t-bdun normalement azekka, à partir uzekka, semmḥen-asen ad uɣalen. Donc, ar leqdic, mačči ḥaca nettat, aṭas n trebbuyaɛ nniḍen ad uɣalent akk azekka ɣer, donc, ɣer les entraînements. D acu kan, la JSK, asleɣmay-ines akked umɛawen-ines akked Dderraji d Ṭubal, aten ad ḥeṣlen di Tunes, mazal ur d-qqilen ara, u même ma qqlen-d, ilaq ad sɛeddin kra n wussan en confinement di ḥedd les hôtels, uqbel ad asen-serrḥen ad d-kecmen la JSK neɣ ad ruḥen ad kecmen ɣer tmurt. Donc, ça va être difficile diɣenni aseggas-akini. Aɣbel wis sin d la licence CAF A, atan smektan-tt-id di la FAF, ssufɣen-d tout un programme, tout un tableau akkenni, anda win ur yesɛan ara la licence CAF A, il ne peut pas exercer pour la Ligue 1, hein, la ligue professionnelle. Ma d wiyiḍ, kul yiwen d acu la licence, d acu, c'est très strict, apparemment, amek i t-id-xedmen. Ad nwali ar zdat l'évolution, est-ce que Zelfani dayen yewwi-d la licence A, la CAF ines, CAF A neɣ xaṭi, ma ur tt-id-yewwi ara, amek diɣen ara yeqdec di les matchs i d-itteddun, les matchs ad qwun aseggas-akini, amek ara uraren les matchs-akini, est-ce que y aura une équipe type neɣ mkul le match s l'équipe-ines, ça va être vraiment difficile ou ça va être problématique. Donc, ad uɣalen normalement le 20 novembre ad bdun la compétition. Ur neẓri ara la ligue de football professionnel ma d-theggi, normalement, yenna-yas dans 7 jours à 10 jours, le programme ad d-yeffeɣ. Nettraǧu ad d-yeffeɣ, umbeɛd ad nkumanti, ad nwali ɣer wanda ara yessiweḍ wakini. Les techniciens akk nnan-ak ulac fell-as ad leɛben akkagi le 38 matchs neɣ acḥal. Meɛna, wiyiḍ, les administratifs, wid ibeɛden yeɛni ɣef temsalt, widak-nni qqaren belli yeṣɛeb, et cetera, et cetera. C'est vrai, ça va coûter de l'argent, les déplacements de wayen nniḍen, ça va coûter de l'argent. Surtout ad bdun à huis clos, donc les rentrées ulac, ḥaca tid n télévision, u télévision, c'est pas tout le monde. Donc, c'est tout un problème, aseggas-akini, le football, amek ara d-yili. Donc, qqimet-d yid-neɣ, akka, fkut-iyi snat ddqayeq, ad awen-id-awiɣ, amek i s-qqaren, la revue de presse, akka, dans 2 minutes, ad uɣaleɣ ɣur-wen, bac ad d-nawi la revue de presse. Ihi akka, azul fell-awen i tikkelt nniḍen, anṣuf yis-wen, u anṣuf yis-went ɣer srid-akini, anda awen-d-sekneɣ kan d acu d-yewwi le buteur ass-akini, yewwi-d ɣef la JSK, akka d-tettwalim, yenna-yak un franco-algérien attendu à Tizi, il s'agit d'un milieu de terrain, mais ur d-yenni ara d acu, anwa ajewwir-akini ara d-awin, il n'a pas développé, ur d-yufi ara isem-is, ça va être difficile. Yewwi-d daɣenni compétition akka d-tettwalim, iɣeblan n Lmuludiya, iɣeblan n l'USMA, c'est couronné demain à Alger, ceyyɛen-as l'avion, ɛla kulli ḥal, bac ad t-id-awin, Neɣiz a toute notre confiance, voilà. Ula d tirebbuyaɛ nniḍen n tmurt sɛant iɣeblan, mačči ḥaca la JSK. Donc, voilà, ad neqqim kan di la JSK. Di la JSK, d acu i d-nnan, le développement, il n'a pas accompagné l'équipe à Mostaganem. Juma suspecté positif au test du corona Covid-19. Voilà, mi wwḍen ar dihina, umbeɛd wwin-d ɣef Ɛeyyeb, Juma suspecté positif au test du corona. Wwin-d ɣef Ɛeyyeb, donc, myuraren-nni wwin-d i Ben Ɛeknun. Finalement, yesɛedda l'IRM cardiaque. D acu, nwala sin yeɣmisen, kul yiwen amek i t-id-yenna. Yiwen yenna-yak yesɛedda-t-id di Messus, wayeḍ yenna-yak di Lqebba, di sbiṭar n Lqebba. Kul yiwen la source-ines. C'est ça le problème, lorsque il n'y a pas une communication claire ɣef temsalt-akini, kul yiwen mbeɛd yekteb, mbeɛd s'il y a lieu, on rectifie, c'est, d ayen i wen-qqareɣ, c'est difficile pour un correspondant de presse de faire son travail convenablement. Voilà. Donc, d wakini i d-wwin, d acu i d-wwin diɣenni, wwin-d ɣef Karouf, Karouf passe à la vitesse supérieure. Donc, voilà, wwin-d diɣenni i ukessar, un milieu de terrain immigré attendu ces jours-ci à Tizi Ouzou. Docteur Djadjoua, netta, tama-s, ihḍer-d ɣef le cas n Juma, lḥaqiqa mačči ḥaca Juma, officiellement la JSK tenna-yak, il y a une suspicion de Covid pour Juma, Juma akked Daybac. I sin yid-sen ur ddan ara, ayma ẓran amek exactement, amek ara tili temsalt. Wwin diɣenni ɣef les sanctions contre Mellal et le club, ɛawden wwin-d fell-as, nnan-ak la JSK campe sur sa position de saisir les instances internationales. Ay xaṭer tesɛa des preuves ɣef wayen i d-ihedder le président de la JSK. Donc, ça va être très, très, très dur. Voilà. D acu nniḍen, les autres clubs, akka am Lmuludiya, Lmuludiya tesɛa iɣeblan en matière de recrutement, tesɛa diɣenni l'USMA, xedmen kra n yiwet l'avion bac ad t-id-awin netta akked staff-ines, ad d-awḍen azekka, normalement. Ɛenṭer Yeḥya yedéclaré-d le mercato n'est pas encore clos. Voilà, Belouizdad neɣ le CRB, le CRB, ça parle de Bouchina, qui sera la 16e recrue du Chabab. Qqaren belli un accord a été trouvé. Yella diɣenni, bien sûr, yewweḍ leɛfu Rebbi, amyurar aqdim Ḥasan Lwaḥid, iwumi ssawalen Ɛacur, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli di la clinique, yiwet la clinique di Lezzayer. Wakini d amyurar aqdim n Belouizdad n CRB Belcourt, zik i s-qqaren CRB Belcourt. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d wakini i d-wwin ɣef le CRB. D acu nniḍen? Bien sûr, Lemsiw, Kazuni, ula d netta ad d-yaweḍ ar Alger, parce que timsifegt-agi d-tewwi l'USMA, ad ddun akkit deg-s, donc ad ddun même les staff techniques n les équipes nniḍen, d wid yellan di Fransa, bien sûr, ad ten-id-awin ɣer dakini. Ad ddun di l'avion-agi, ad sen-xedmen confinement, mbeɛd ad sen-id-serrḥen, ad ruḥen ad xedmen ccɣel-nsen. JSK mazal, donc Zelfani, il est toujours bloqué, netta akked Faxri, akked donc Derradji d Lṭubal, ils sont toujours bloqués en Tunisie. Voilà, grosso modo, d takini i nezmer kan ad d-nini d acu i d-yewwi Le Buteur, l'essentiel d wakini. Ça parle ussan-agi de match amical n l'équipe nationale n Belmadi. Donc, ça parle d'un match amical yeṭṭuber akini zdat-neɣ akk d terbaɛt taɣelnawt n Cameroun. Mazal la date n'est pas fixée, mais voilà, d wakini i d-ttheggin au niveau, donc au niveau national, au niveau l'équipe nationale, mais l'équipe nationale, akka teẓram tura, l'équipe nationale, elle est souvent à l'étranger. Donc, voilà, akka, tura kulci ibeddel. Zik, une équipe nationale tleɛɛeb surtout di le terrain n tmurt-is, ad twalin, mais tura, avec les téléviseurs, grand écran, anda tebɣu telɛeb, ulac fell-as, l'essentiel ad terbeḥ, ad d-tawi la coupe, ad d-tuxem, voilà. Mais l'évolution du football, amek ara évoluer dans des circonstances am takini, ça va être difficile, surtout mi ara nẓer belli l'équipe nationale n Belmadi, lkesra les joueurs, si ce n'est la totalité des joueurs, c'est des Algériens vivant à l'étranger, donc llan diɣen, llan lkesra, c'est des binationaux, tandis que wid yellan dakini di tmurt, yuɛer ad sen-id-iṣaḥ tura. Bac ad sen-id-iṣaḥ, ilaq ad truḥeḍ ad tleɛbeḍ à l'étranger, bac ad d-rren lwelha ɣur-k, alors que normalement ilaq ad imposin un minimum, un minimum, akkagi, un minimum wid yellan nationaux dakini, un minimum, la même part, c'est 50-50, d wid à l'étranger, pour que, bac ad s'améliorer, parce que ma yella kan ad s-nini ad txedmeḍ une sélection nationale à l'étranger, c'est une sélection étrangère, voilà, en quelque sorte. Je peux me tromper, mais nekkini, c'est mon point de vue, parce que bac ad avancer les joueurs nationaux, ilaq ad d-rren lwelha ɣur-sen. Rien ne dit belli wid yellan dakini, ils ne sont pas capables de représenter le pays. C'est vrai, l'entraîneur, il a toute l'attitude de choisir win yebɣa, dinna, ça, mais amek ara yaẓ ar dakini, ça va être difficile. Voilà, d wiki bɣiɣ ad d-awiɣ, akka ttwaliɣ, normalement la connexion elle est bonne, akka ttwaliɣ la qualité de l'image d lɛali-tt, neḍmeɛ ad yeqqim akkagi, ad teqqim temsalt akkagi, donc tura asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen, ad neqqimet waḥed nnefṣ n ssaɛa, ad nqeṣṣret, ad nbaddalet tiktiwin, umbeɛd ad nfaraq, ad d-nuɣal ɣef 9, ɣef 9 ad d-nheggi d acu ara d-nawi, voilà. Ad d-iniɣ kan, sur le plan social, peut-être, neɣ culturel, tamezwarut, Tessnem anaẓur ameqqran i nḥemmel, Ddeḥman Belɛid, yella yexdem une opération normalement ass-agi, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, ula d kunwi, menniwet-as, tedɛum-as ad yeḥlu s lɛejlan, Ddeḥman Belɛid. Bien sûr, aṭas i t-iḥemmlen, aṭas i iḥemmlen tiɣac-is, yefka-d i tẓuri n tmurt-nneɣ. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Takini d tamezwarut, neqqim kan diɣen deg Iɛeẓẓugen, parce que netta din i yezdeɣ deg Iɛeẓẓugen, Friḥa. Ad neqqim kan deg Iɛeẓẓugen, teffeɣ-d tteswira-yakini ass-akini, i d-yennan belli qqlen ar, anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Lɛeslama. Alu, azul fell-ak, ṣaḥit a Dda Mu. Azul, lɛeslama, d Ḥakim waqila, yak? Ḥakim, Ḥakim si Fransa, ouais, Ḥakim. Exactement. Semmeḥ-iyi kan a Ḥakim ad kemmleɣ l'information akini sur la reprise, yeqqel yefteḥ ass-akini marché n wass n ssebt deg Iɛeẓẓugen, yettwassen dinna, 8 cchur ayakini tura yettwaɣleq ɛla ǧal n waṭṭan-agi n coronavirus. Donc, yettwafteḥ ass-akini, ad d-uɣalen leswaq, ncallah kan aṭṭan ad yenqes, ad iruḥ, yettenqas ddwar-agi iɛeddan, neɣ ssmanat-agi iɛeddan, ncallah ad ikemmel akkagi. Voilà, tura ad nuɣal ar Ḥakim. Lɛeslama-k a Ḥakim, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kunwi amek i tettilim dinna, ça va? Ça va, wallah, aql-aɣ, ça va, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, nekkni yeqqel-d lḥamu. Voilà. Dagi, lancé les orages, pour le moment, il y a rien. Mazal, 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 voilà. Ur sen-stenyan ara, ur sen-stenyan ara lviza. Mazal, wallah. Voilà. Amek? Bon, ki di sawleɣ kan ass-agi, juste mi k-sliɣ tefkiḍ-d akk les infos akked winnat. D-qqareḍ yella un vol waqila l'USMA ad d-rapatrier, ad d-tawi, voilà, le staff technique-ines akk les joueurs-ines, mais même JSK, ad d-qqareḍ même les équipes nniḍen, les joueurs n l'MCO ad d-ddun, les joueurs n CRB ad d-ddun. Wid yellan i Fransa. Même nekkni nesɛa un préparateur physique, Rodolphe-nni atan di Fransa i yettili. C'est vrai, ils auraient dû, ils auraient, ouais. Ad d-seddun. Buleḥya daɣen akin il est en Espagne, yezmer ad d-iṭṭef aṭaksi, l'Espagne teqreb ɣer Fransa, ad d-iruḥ, ad d-iṭṭef aṭaksi, ad yeddu. D ṣṣeḥ, ils auraient dû penser, ur ẓriɣ ara ma fekkren i wayagi ṣḥab la JSK, bac ad ttaṣlen d l'USMA. C'est vrai qu'il y a une question de relation, de bonne relation, annat. Teẓriḍ, iḍelli teḍra-d yiwet teqsiṭ di Facebook, anda nnan-ak, voilà, le CRB, il a demandé i l'USMA bac ad tɛiwen ad d-iddun i l'avion, ad k-affréter bac ad d-tawi annat. Nnan-asen d'accord, il n'y a pas de problème, mais teffeɣ-d une information comme quoi Qurici yenna-as non, yenna-as on n'a pas demandé à quiconque, nezmer iman-nneɣ, et cetera, et cetera. Umbeɛd, finalement, c'est mačči d netta, snulfan-tt-id kan akka. Axaṭer ass-agi, confirmé, yenna-as effectivement, on a demandé à l'USMA bac ad aɣ-id-seddun l'équipe technique-nneɣ, ad d-teddu ar dakini. Voilà. Donc, il y a des suspicions, il y a, ẓriɣ, wama, pourquoi pas. Ah, wama, pourquoi pas. Ah, exactement, pourquoi pas, exactement. Ad d-iddu le préparateur physique, voilà. Physique, surtout d netta i neḥwaǧ actuellement, hein, d netta i teḥwaǧ la JSK actuellement, c'est la préparation, c'est la préparation physique, d ṣṣeḥ. Mais le problème dernier avec Duvernay, balak, nnan-ak il faut que le contrat-ines. Donc il faut le refaire. Rodolphe-nni? Si, si, waqila راه il a renouvelé waqila, non, nnan-ak waqila, il y a un problème de ce genre. D ayfi atan coïncide hna. Voilà. Il paraît, il paraît, j'ai pas confirmé l'information, mais hedren-d fell-as, hedren-d même i la presse-ines, ça n'a pas été démenti, hein. Voilà. Mais généralement, tura JSK, soit elle dément, soit elle confirme. Hata amek i txeddem à travers la page Facebook, et c'est bien de le dire, hein. Ticki akini, ticki ur d-dément ara une information, les gens ils vont croire belli kayen menha, akken qqaren s taɛrabt. Tfehmeḍ amek? Voilà. Ah, voilà, exactement. Bon, juste ɣef wayagi i n-sawleɣ. Eh ben, merci, merci a Hakim. Merci beaucoup. Ulac uɣilif. De toute façon, ala leɛca-agi, akken tebɛed daɣen akken, ma lak. Ṣaḥ, merci. Inchallah, je vais essayer de ramener des informations sya u sya. On va en parler, on va discuter, voilà. Voilà, tanemmirt. Wa, mais ata ten-yaweḍ lexbar, nutni ad xedmen le nécessaire. Eh oui. Zemren, c'est pas trop tard, hein. C'est pas trop tard, hein. Ah, c'est pas trop tard, hein. Pour le moment, azekka ad iruḥ le vol, Marseille ad iṭṭef un vol dagi, Rodolphe-nni, di la région parisienne i yettya. Ad iṭṭef un TGV, neɣ ad iṭṭef un vol Paris-Marseille deg yiḍ-agi, neɣ azekka ṣṣbeḥ, winat, comment s'appelle, Boulḥya diɣen akin ad iruḥ di l'Espagne, ad ddun di l'avion-agi, dɣa ikkes nnefs deg uɣbel, ad qqimen wid la Tunisie, ad nẓer diɣen akin amek ad d-afen la solution. D-afen une solution. Niqal sliɣ yiwen ubrid, sliɣ belli Zelfani ad ruḥen ar Fransa, syinna, s'il y a un vol ad d-ikcem ar Lezzayer, ad ddun deg-s. Akka i sliɣ niqal, umbeɛd, finalement, ça s'est pas passé comme ça, mazal-iten bloquin dihin i la Tunisie. Voilà. Ah, d'accord. Ouais, di la Tunisie, daɣen, akin, ils auraient dû peut-être, les avions circulent, peut-être, hein, la Tunisie, l'Algérie, normalement, ad fetḥen les frontières, mais il y a un problème, akin, la Ratanaki, c'est un vrai problème. Et parce que un État, xaṭer, la Tunisie, serrḥen complètement, hein. Ouais. Akken i ttwaliɣ nekkini, ssneɣ des connaissances dagi, lɛibad yeblokin dagi di Fransa, ruḥen-d en vacances, blokin, ussan-agi ɛeddan, kecmen. Juste ad yeqqim une semaine deg winat, à l'hôtel, après ad yekcem s axxam-is normal. Ssmana kan, mačči, même pas 14 jours. Ssmana waqila, c'est bon. Oui, oui. Llan yagad i yellan di Marikan kecmen, llan yagad i yellan dagi di Fransa kecmen. Oui. Ɣer d acu-t uɣbel-agi, pourtant c'est des professionnels, yerna, oui. Ur neẓri ara, wellah ma neẓra. Espérons, espérons qu'ils vont trouver. Voilà, Dda Mu, akken i nniɣ, ihi. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Ah, j'espère ad d-afen la solution, xaṭer ma xedmen la préparation, ulac le staff technique daɣen, akken, je sais pas, malgré la carence, yella uqcic-nni daɣen, akken i nettprépare le physique, mais ma llan akk axir. Absolument. En grand complet, akken axir. Voilà. Absolument. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Ih, ṣaḥit, tanemmirt-ik i keččini, nǧaw lehna. Nruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Ɛla xir. Silaman. Ṣaḥit. Donc, voilà, c'est un vrai problème. I sɛant les équipes akkin-nneɣ, bac ad d-kecmen les staff techniques-nsent. Espérons que ça va se régler rapidement. Dɣa cuf, le Viber dihin ur d-yettṣun ara, ur bɣan ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad neqqimet akkagi, ad nernu akka 20 dqayeq, ma tebɣam ad d-ikkem yid-neɣ. Akka ttwaliɣ, donc, normalement, walaɣ yekcem-d Naṣer, Naṣer Berkan, lɛeslama-k a Naṣer, azul, Terra Land, Terra Land, yeɛni lɛeslama-k, akken akka Terra Land, leɛnaya-k, ma yehda-k Rebbi. Mi ara d-txedmeḍ un message, il faut le laisser. Parce que ça donne l'impression, mbeɛd yiwen ad k-id-yerr, kečči ad tfasiḍ, il n'y a pas de compréhension. Alors, s'il te plaît, s'il te plaît, pour ne pas, ur yi-ttpus ara ad k-blokiɣ, ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, il n'y a pas de problème, mais tu laisses un message. Si quelqu'un te répond d'ailleurs, dinna dɣa ur ilaq ara akk ad tfasiḍ. Axaṭer ad d-thedreḍ ɣef kac ḥaǧa, wayeḍ ad k-id-yerr, umbeɛd ad tfasiḍ lmessage-inek, umbeɛd yiwen ur yefhem ara, kečč terriḍ-as i winna, umbeɛd lmessage n winna ad yeqqim, kečč lmessage-inek iruḥ, ça ne se fait pas. Donc, nniɣ-awen ass-akini, beddleɣ-d ayennat, beddleɣ-d le modèle. Donc, on l'a préparé, neɣ nqeɛɛed-it-id, nexdem un premier direct ɣef 1, mi d 1:15, ur d-telli ara la connexion. Atan tura akkagi diɣen, il n'y a pas de déconnexion, c'est tant mieux. Neḍmeɛ tura ad teqqim, donc ad yili c'est un problème de modem i ɣ-ixedmen akkit iɣeblan akken ussan iɛeddan. Ncallah tura akka d asawen ur ttilin ara, ad nezmer ad nexdem tadwilt-nneɣ s tin di talwit, mebla ma llan-d iɣeblan. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, akkagi tura, c'est un essai technique, mais en même temps, on parle de pas mal de choses, ɛla kulli ḥal. D acu i fi nezmer ad d-nawi? Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad terzum ɣer la chaîne-nneɣ, wid ur yeslan ara d acu i d-yewwi Ayt Ɛebdelmalek Ḥsen, iḍelli yessawel-aɣ-id di Sudan, il est sélectionneur national di Sudan, en même temps d netta i ixeddmen l'entraînement, donc mačči l'entraînement, la formation des entraîneurs n tmurt-agi n Sudan. Donc c'est intéressant d acu i d-yenna, les conseils i d-yefka pour la JSK, pour les dirigeants de la JSK, pour les joueurs, pour les supporters. Yewwi-d awal, yenna-k c'est le travail qui compte, mačči d idrimen. C'est vrai, il y a des exemples de par le monde anda mačči d idrimen i yesserbaḥen, i yesserbaḥen d lxedma. Lxedma, un travail bien fait, bien exécuté, d winna i d ṣṣeḥ. Donc voilà, aɣrib yenna-d 13 des 36 clubs professionnels sont menacés de faillite en Allemagne à cause de la pandémie. Effectivement, sliɣ iḍelli yeffeɣ-d yiwen n lexbar i d-yeqqaren waqila le football, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma ur ɣliṭeɣ ara, tewwi-t-id la Ligue de football professionnel n Lezzayer, tewwi-d belli il y a les clubs, neɣ le football en général, de par le monde, les clubs de football xesren waḥed, ẓriɣ ama 14 neɣ 41 milliards de dollars i xesren à cause du Covid-agi, 14 milliards de dollars i yexṣer le football mondial après, à cause du Covid-agi, c'est une somme énorme. Bien sûr, c'est une somme énorme, d lexṣara i winnat. Donc voilà, u ɛla ḥsab ayen akini, ḥsab lexbar i d-yeffɣen, yenna-yak déjà 150 les fédérations i iṭelben i la FIFA bac ad ten-tɛiwen, bac ad ten-tɛiwen. Voilà, u yenna-yak ayakini, donc 211 associations membres de la FIFA, formation et équipe de jeunes incluses, i yenḍerren deg s wayakini. U nnan-ak plus de 100, donc plus de 150 associations membres ont déjà sollicité le plan d'aide de la FIFA doté de 1,5 milliard de dollars, mêlant subventions et prêts. Donc, wakini i d-yewwi le gouverneur de la Banque centrale de Finlande, ancien président de la Commission européenne et vice-président de la Commission de gouvernance de la FIFA depuis 2017. Donc c'est tiyita qesḥen pour le football, bien sûr, pour le football mondial. Ayakini, bien sûr, ça risque de perdurer, hein, parce que nnan-ak tura ilaq ad nwulef ad nɛic s le Covid-akini, avec, bien sûr, ad nɛic s le Covid, en même temps ad nɛic les effets-ines, surtout sur le plan économique, il y a un ralentissement, il y a vraiment, c'est inquiétant. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, nous sommes en direct, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. En attendant, win yesɛedda quelques informations, ad nɛiwed ad tent-id ad tent-id-nesmekti. Akka tettwalim, lexbar-agi amezwaru yewwi-d ɣef yimyuraren n la JSK i yewwḍen iḍelli lewhi n 4 tmeddit ar Mustɣanem, anda ara xedmen yiwen n stage di le complexe sportif mi qqaren AZ. Donc d stage wis sin, mbeɛd win i d-yeḍran di temdint n Uqbu, di lwilaya n Bgayet. Imyuraren n la JSK, donc, ad kumnen dinna, neɣ seront mis en isolement. Wazekka, ass-akini, donc, ass-akini ad xedmen un travail individuel neɣ par petit groupe di le quartier général-nsen, donc, ɛla ḥsab ayen d-tenna la communication n la JSK. Ilaq ad teẓrem diɣenni lexbar i d-yeffɣen iḍelli sɣur la JSK, nnan-d belli docteur Jajwa, neɣ amejjay amezwaru n la JSK, ur yessedda ara d terbaɛt n la JSK ɣer Mustɣanem sin imyuraren, Juma akked Daybac, imi yesɛa ccek fell-asen belli uḍnen imahat aṭṭan-agi n Covid 19. Donc, atan ad kumnen-ten alamma ɛawden ẓran les résultats définitifs i sen-xedmen, les tests PCR i sen-qqaren. Iḍelli, bien sûr, ffɣent-d kra n ttṣawar, ama sɣur la JSK, ama sɣur tiliẓri n, amek i s-qqaren, n Lheddaf, ffɣent-d ttṣawar i d-iseknen amek i d-ttwastqeblen s tmuqinin ijeǧǧigen les joueurs n la JSK, imi wwḍen ar dinna Mustɣanem, ferḥen yis-sen imsebɣiyen, bien sûr, neɣ les supporters n la JSK, ferḥen yis-sen imi wwḍen ar dinna. C'est un plaisir imi ara twaliḍ akkenni. Xas, yeɛni, les joueurs neɣ imyuraren ur d-qerrben ara aṭas, ur d-qerrben ara aṭas ɣer les joueurs, ur d-qerrben ara aṭas ɣer les supporters, mebɛid kan i ten-walan, widak-nni avec des banderoles, d uɛeggeḍ cwiya, steqblen-ten imi rzan ar dinna. Voilà. Dagi d ayen yeɛnan l'USMA, i f-id-newwi tamezwarut, nenna-t-id déjà iḍelli, l'USMA, donc, txebber-itt-id la FIFA belli terfed fell-as lxeṭṭiyya i s-texdem, bac ur tezmir ara ad recruti ɛla ǧal taluft, neɣ taluft n le Prince Ibarra, neɣ amyurar-nni Prince Ibarra, ur yellan ur yettwaxelleṣ ara. Tura imi txelleṣ, l'USMA txelleṣ, terra régulariser les paiements n Prince Ibarra, donc tura yezmer l'USMA ad tuɣal ad tesɛu lḥeqq ad recruter sans problème, ɛla ḥsab akken t-id-tenna l'USMA dans un communiqué. D l'USMA akka tettwalim i lexbar-agi nniḍen aneggaru i d-ixebbren belli imyurar-ines akked staff technique-ines yettwablokin di Fransa ad d-awḍen azekka n 20, azekka n lḥedd, 20 septembre 2020, Umbeɛd imi ara d-awḍen, bien sûr, ad ten-kumnen deg usensi n Mazafran. Donc, l'hôtel Mazafran, ɛla ḥsab, donc, le protocole sanitaire en vigueur, voilà, ad qqimen kra n wussan dinna. Umbeɛd ad d-ikkin akkit d imyuraren akked staff nniḍen n l'USMA, ad d-ikkin d yiwen n stage ara d-yeḍrun gar 11 ar 25 tuber 2020 di Mustɣanem, donc, akka d-tettwalim dakini. Voilà, aql-aɣ nuɣal-d. Ma tebɣam ad d-tikim, ur ẓriɣ ara acuɣef tɛeggzem ad d-tessiwlem deg uzal, tḥemmlem kan ad d-tessiwlem deg yiḍ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu kra n ddqayeq. Ma ulac, ad wen-iniɣ, apparemment, le système, il est bien, il est stable, la qualité de l'image d lɛali-tt, lḥemdullah, tqeɛɛed tlufa. Walaɣ ikcem-d Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid, lɛeslama-nwen akkit, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Voilà, donc, normalement, ma yebɣa Rebbi ad d-nuɣal tameddit, anda ad d-nawit ɣef ayen akkit i d-iḍerrun, ad d-nḥawec akkagi sya u sya, ad d-nawi sya u sya d acu i d-yettilin, bien sûr, ma yella kra ad t-id-nawi, ma ulac ad nqeṣṣer ɣef tlufa tiqdimin. Voilà. Anwa i d-yessawlen? Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Allô? Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, ça va? Axir akk fell-awen, labas akken, i Rebbi a Dda Muḥ. Eh ben, lḥemdullah. Amek akkit? Lḥemdullah. Eh ben, très bien. D acu ara Ça va, ça va, Dda Muḥ, pour l'instant. Atan le système apparemment stable. Dda Muḥ, nekki. Oui, oui. Normalement, il est bien, l'image, il est clair, pas de problème, normalement. Ad iniɣ kan, ma akken i d-yenna gma-tneɣ iḍelli akk, i waytma-tneɣ i d-isellen ad likin, i wakken ur ttbloki ara, toujours ad xedmen like, le pouce-nni, ad ttɛawanen tadwilt-agi madam sellen-d, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Absolument. La, d lɛali, c'est vrai. Imi ara d-likin akkenni, ça peut aider. Puisque wid i t-ixedmen système-agi ẓran acu ɣef i t-xedmen. Normalement, ad d-ikcem yiwen iḥemmel l'émission, ad d-ilike, hada aya. Voilà, ula d keččini a Dda Muḥ, diɣen ula d keččini a Dda Muḥ, ur ttneḥcam ara, de temps en temps qqareɣ-t-id akkagi, ad d-iniḍ, smektay-d akkagi lɣaci, ula d keččini, ur ttneḥcam ara, c'est pas l'émission tleḥḥu akkagi, il faut que ad d-tiniḍ i yatmaten likit, neɣ xedmet j'aime. Voilà, voilà. D'accord. Hadi, l'essentiel, a Dda Muḥ. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, pour l'instant, pour la JSK, il faut que tu te concentres les stages-agi. Franchement, c'est des stages consécutifs, yeɛni, la relance bien. U ad ten-neǧǧ, d ṣṣeḥ xuṣṣen deux, trois joueurs akk avec le préparateur physique, Allah ɣaleb. Ma d taḥkayt-agi, ncallah, Cevital ad ɣ-id-texdem un petit geste, ad ɣ-id-tekru un petit avion de 10 personnes, il va ramasser كاع les joueurs-agi, neɣ l'entraîneur, qu'est-ce qu'il fallait. Ma yella il y a moyen, zeɛma ad llin, peut-être spécialement, ma yella llin l'USMA, est-ce qu'il fait, ad llin les clubs nniḍen, wid akka yesɛan les moyens, nekkini akka i ttwaliɣ diɣen. D ṣṣeḥ. Ncallah, Cevital, parce que Dda Muḥ, mi ara twaliḍ, yeɛni, ayen i d-kra l'USMA, mačči, yeɛni, l'avion tameqqrant. Kra-d l'avion tamecṭuḥt i yettawin waqil huit places neɣ 10 places. D aya kan. En plus, les avions-agi, a Dda Muḥ, EasyJet-agi, ça coûte pas trop cher, ça coûte waḥed 15 000 euros, 20 000 euros, yeɛni ccehriya un entraîneur, tfehmeḍ? Yeɛni mačči d lḥaǧa, yeɛni win ad ixeddmen, yeɛni yettxemmim mliḥ ad iwali belli acu juste ad llin, c'est-à-dire ad llin lǧewwiya, il faut que ad awin autorisation neɣ lḥaǧa. Voilà, il faut des autorisations. Il faut des autorisations. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà. Donc, l'USMA kini, ssneɣ l'USMA, ssneɣ Muludya, ssneɣ, yeɛni, ma xedmen le geste-agi, nekkni diɣen, on a le droit de, c'est-à-dire, ma yella nutni sɛan, fkan-asen-id taḥkayt-agi, nous aussi, am akken i d-yenna gma-tneɣ zgelli, ma yella f uqcic-nni ad iruḥ i l'Espagne, il prend pas route, ad ikcem ar Fransa, on va ramasser, diɣen ta Dda Muḥ, bɣiɣ diɣen ad d-ḥkuɣ yiwet, mačči d taḥkuyt. Yeɛni, pour prendre en considération, mačči d-qqareɣ ara d arraw, tarwa Leqbayel, mais d-qqareɣ ara, wakken on va pas, yeɛni, un peu limiter leḥwayeǧ. Am akken i d-ihedder gma-tneɣ-agi, Soudan, yeɛṭi ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal, yettɛawan-aɣ-id s les idées, tout ça. Lqanun, leḥwayeǧ yessin ara. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Ma la twaliḍ, a Dda Muḥ, les cadres Leqbayel, akka ttruḥun sya u sya, mačči d la JSK, neɣ yeɛni d tamurt ara yestenfɛen yis-sen, d annect-agi. Nekkini a Dda Muḥ diɣen, yeɛni, c'est entre parenthèses, normalement, ur la kecmeɣ ara, yeɛni, lxedma nniḍen. Nekkini, i taddart-nneɣ d aqbayli diɣen, yeɛni, d mmi-s n le club la JSK, c'est un préparateur physique a Dda Muḥ, les grands clubs, ma ara k-id-iniɣ des grands clubs, yeɛni iɛedda-d ɣef Sṭif, iɛedda, tura akka, à ce moment, atan i Lmuludya a Dda Muḥ, atan yettwassen, qqaren-as Murad Ikiwan, Ikiwan, eh ben, c'est le préparateur physique a Dda Muḥ tura n Lmuludya. Voilà. Ayɣer a Dda Muḥ, nekkni tarwa-nneɣ ur txeddem ara la JSK? Nekkini qeṣṣreɣ d uqcic-agi, Murad-agi, nekk, yeɛni, c'est le préparateur physique a Dda Muḥ Lmuludya. Ixdem i Sṭif, ixdem asmi tella Sṭif ɛla didanha. Netta d Neɣiz, tura Neɣiz, atan i Muludya. Atan diɣen netta d Neɣiz, yeɛni iɛedda-d ɣef lbilaḥa, iɛedda-d, yeɛni. Ayɣer nekkni ur d-yettɛedday ara wagi, yiwen am wagi i la JSK? La JSK, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ? D ṣṣeḥ. D annect-agi, nekk, ha-t-an yiwen iruḥ ar Soudan. Nesteqsi, ma tebɣiḍ, a Dda Muḥ, tu peux faire des investigations. Cherche Murad Ikiwan. Murad Ikiwan, ad t-id-ttɛawadeɣ, Murad Ikiwan, ad twaliḍ belli c'est lui le préparateur physique de Lmuludya d'Alger. Nekkini ḥemmleɣ Muludya, ça fait plaisir ixeddem diɣen ta Muludya, mmi-s taddart-iw, Tatwucen. Ferḥeɣ. Mais ayɣer nekkni s la JSK? Nekkini ad k-id-ḥkuɣ tagi-inek, entre parenthèses, a Dda Muḥ, wellah, yeɛni sliɣ-tt uqemmuc-is ar umeẓẓuɣen-iw, yeɛni akka deg sin neqqim nehder. Yenna-d wellah ar niqal asmi d-iruḥ Crif Mellal, yenna-d niqal ad iliɣ i l'équipe-nni Crif Mellal, yenna-d ẓriɣ ara amek i yi-kksen, ah bon, Crif Mellal ur t-yessin ara, c'est un nouveau. Yenna-d kksen-iyi, ijli-d l'isem win i t-yekksen, le moment-nni asmi d-iruḥ Crif. Wellah, en plus, wagi i d-yenna, wellah, c'est un grand joueur. Il est connu la JSK, et cetera. Yenna-d netta, yenna-d wagi-inek i, parce que lliɣ sskaneɣ-as ttṣawer, a sidi akka. Yenna-d twalaḍ wagi-inek i yerwin i la JSK. Wakken ad d-iniɣ diɣen, yeɛni, atan ma yella skaddbeɣ-d, atan Sidi Rebbi ad yeched fell-i, a Dda Muḥ, tessneḍ-iyi, yeɛni, ma ara d-kecmeɣ i tedwilt-agi, yeɛni, ttawiɣ-d des bonnes ressources, yeɛni, tteffɣeɣ ara fell-i. Wellah lɛaḍim, yiwen am wagi a Dda Muḥ, yiwen am wagi-inek i d-iɛeddan ɣef Sṭif. C'est un préparateur physique i Sṭif. Atan tura nniɣ-ak-id iɛedda-d ɣef Lbilaḥa, iɛedda-d plusieurs clubs i Lezzayer, iɛedda-d ɣef Beskra, iɛedda-d waqil, amek s-qqaren, i Wergla, Ṣawra, iɛedda-d ɣef Ṣawra. Ixdem akk, ayɣer nekkni diɣen tura nettraǧu, enfin, nekkini, j'ai rien à, yeɛni, sur le préparateur physique i nesɛa tura. Mais acu, ayɣer wagi keččem ara dans, yeɛni, le projet la JSK, la JSK wagi d mmi-s, atan zdat n uxxam kan i yezdeɣ, s tkerruḍ ara axxam, yesɛa axxam, yesɛa ma ula, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. D awal lɛali, d awal lɛali. Absolument. Inchallah, inchallah, ça viendra. Wagi-inek ilan. Voilà, voilà. Inchallah, inchallah, il faut que tarwa n Leqbayel, yeɛni, wigi-inek les cadres, ils sont dans le sport, machin. Il faut ad cadrin iman-nsen. Yeɛni, nutni mačči d la faute-nsen, a Dda Muḥ. Parce que ur sen-id-nsawalen ara, yemken, neɣ ma ur sen-id-ttɛaraḍen ara, wala, yeɛni, même pas rien du tout. C'est pour ça, nutni, a Dda Muḥ, il faut ad iruḥ ad ixdem ɣef yiman-is, ad iwali lḥayat-is, ddunit-is. C'est pour ça, d annect-agi. Acu, ncallah, sya akk sawen, arraw n tmurt, yeɛni, ad xedmen diɣen i tmurt n Leqbayel, ciṭuḥ, ad xedmen ciṭuḥ. Parce que yiwen am wagi, mi ara d-iruḥ a Dda Muḥ, ad yefk seg wul-is. Nekkini akka i ttwaliɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Am akken i ixeddem Ɛibud, am akken i ixeddem Ɛibud, yettruḥu-d ixeddem seg wul-is, akka-agi-nek, am akken Aqbayli-nni i iḥemmlen la JSK, ad diɣen ad d-yefk seg wul-is. C'est akka ara ccer. Akken qqar, yeɛni, xas ma yeffeẓ-ik, ur k-yesseblaɛ ara. Akka-agi-nek. Mais tandis que wagi-nek, les étrangers, yeɛni, en général, ad k-iceggeɛ la CRL, ad k-yernu, ad k-iceggeɛ yiwet ɣer la FIFA, ad tuliḍ, ad txelliṣeḍ, am akken i txeddem tura l'USMA avec Ibarra, am akken i txeddem Mouloudia avec quelques joueurs, et cetera. Akka-agi-nek ara nleḥḥu a Dda Muḥ. D aya kan ara d-iniɣ, ncallah, ad d-nuɣal tameddit, a Dda Muḥ, tameddit ad nqeṣṣer un peu plus. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aya, bslama. À ce soir, ncallah. Aya, à ce soir. Tanemmirt-ik. Merci Naṣer, Naṣer yessawel-d di Luxembourg, tanemmirt-ines ɣef wayen d-yewwi. D ṣṣeḥ, llan des cadres n la région-nneɣ, pourquoi pas ad fekkren ar zdat, bac ad ten-engagin d nutni, pourquoi pas, hein. D'autant plus, atan akka Makini, il est préparateur physique di Lmuludya n Lezzayer, c'est pas un club de quartier, c'est un grand club. Donc, ma fkan-as l'occasion ad yexdem di Lmuludya n Lezzayer, acu ɣef la JSK ur s-tettak ara, d'autant plus il est de la région, yernu mebla ccek iḥemmel la JSK. Ça veut dire, en plus de lxedma n leqdic-is pour sa carrière, pour le salaire, pour l'intérêt, les intérêts akkit matériels, les symboliques, il y a le plus, c'est que ad iḥemmel la JSK, c'est pour les couleurs. Ad yernu ad yexdem un peu plus par rapport aux couleurs du club, parce que iḥemmel la JSK, ad yebɣu ad terbeḥ, parce que ma terbeḥ ad yettzuxxu yes. Voilà, tandis qu'un autre, terbeḥ, ma texṣer, non, c'est dommage, pour lui, il a exécuté un travail u xlaṣ. Tandis que nekkni, ma yerbeḥ, ad yettzuxxu yes, nerbeḥ, on avance, et cetera, et cetera. Donc, d wakini, c'est très important. Ihi akka, ma tebɣam ad d-nemlilet tameddit, ad d-nuɣal tameddit, ad d-nawi un point de situation ɣef les recrutements n la JSK, les préparatifs akini, d acu n lfayda les stages akini, aṭas n leḥwayeǧ i ara d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ tameddit, ma tebɣam ad d-teqqim yid-neɣ, ma tebɣam ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.